to Mero YouTube channel. This is Yongkhe Karbi Ejang Vlogs. So, oile mo timilai ko short funny video dekhauncho. So guys, today I'll show a short funny video which I had made based on HSLC 2022 exam. The question paper will be used on the previous years, 2020, 21. The government had informed and give us a message to us that. So based on that, I make a short funny video. So guys, I hope you like it and enjoy the video. So guys, just nothing to worry. Carry on your syllabus in this year. And I wish all the HSLC candidate 2020-22 all the best and bright luck. Si odong tum pini bai nanglitum aphan short funny video si nangvanpilo based on HSLC exam 2022 apotsi neli laso video abang semardetlo. Athema question paper abang ke previous year 2021 apotsi use pulo sitame koson he lake neli ta sure kalilang, mate government ahin pen news information lasonsi longchotlang. Lasi, so guys, nothing to worry. Study, and I wish all the best, and please share my video to your friends. Oi melori donang hahithi langdonang cinema. Hello, oi arje keme abang, nang ke exam aphan ke prepare laplo ma? Penang exam he 2021 apotsi vangji puke, 2020-22 apot ke vangve. Lahe. Itum ke jo la TV kelang ason kaiketa mobile online rong jo la lang mesen di. Ha, ha, ha. Lasonsi enjoy lo niki. Ha, ante nang koson. Nang theklaplo bo. Lasi le 2021 apotsi vangji pule. Laso alam lo. Lasi netum ke ajo nerlo ta online ke dolo. Epok chot lo ke kan mai kelang me. Ai interest tan lo niki ka study aphan ke aphi lo lahai si interest thurong lo. Lasi nang ta tension ara rino. Chenam ta nang ke nang roll number ko-an ha? Roll number ke non COVID 2020-22 pu helo. Kalang ma. Ante nangli ke ha? Ha? Amo nang than helo ke? Oh, neke chetene del helo ho. Chenam ta neke. Roll number ke neke lo chelang thekthe. Eh, kopi apot? Ne boyfriend nang break up det apot. Ha? Ahok lo? Ahok lo ti, lasi non single. Oh, single lo pu ha ha. Apute kopai melo lela. Kethe si longpo pone la ne. Yat sita ne patai det po. Ante nephan nang kroiji ma? Nepen aseng nang chethan te bang ason si nang. Nang jongsi GF avela pute nang accept Oh, baya. Kopai ke melo lela ho ne. Arloso ke melong che. Oh, hello, mami, non ke ne restaurant alongsi dolang jo. Oh, ne non vangpo. Choklo ante mo chingki thibom nang dei. Ba, apotlo malomso nang chingki. Oh, no! Lo de horon tha. E bong jun det ke ingri re. Lasi nanglitum kelang atum an laso video lang mesen pulote nangtum share pidun tha lapen subscribe idun tha Yongkhe Karbi Ejang Vlogs pu aphan.